Kaselehlie maing ko, kumwail ket nan sapwellimatail Protestant Hour en ansou kiset. Rahnwet, Tisempe 7, pahr 2025. Oh kitail ketieng nan sapwellimatail mahsen de sawas kaweid en rahnwet. I pahn patohwan wadekehng kitail sapwellimatail wasahn kaweid me pahn sang nan Pwuhk Sarawi, me pahn patohsang nan Rongamwahu en Luk, irelaud 2, iretikitik 1, imwisekla iretikitik 6. E mahsanih, ni ansouo, Nanmwarki Sisar Augustus ketin padokada kosonned ehu me ketihtihki tohn sapwellime wehi koaros en ntingdi. Ih keieun ntingdien aramas met me wiawi ni mwehin Kirinius, kepinahn Siria. Aramas koaros eri mwekidlahng nan uhdahn wasa me re ipwidi ie pwe ren iang ntingdi. Sosep, pwehki eh kisehn kadaudok en Depit, e ahpw pil iang mweselsang Kalili nan kisin kahnimw en Nasaret, kolahng Sudia nan kisin kahnimw en Depit, ede Pedleem, pwe en iang ntingdi ie. Iangahki Mery me e kisiniengieng oh me liseian ansouo. Ni ara ketiketier Pedleem, en Mery eh ansou ahpw lelehr pwe en neitik. Ih met sapwellimatail wasahn kaweid me I men ehukihong kitail rahnwet. Eri mwohn ei pahn patopato, I pil men tiengki ei tungoal kaping. I men tiengki ei tungoal kaping, kapingkihong Kauno Wasa Lapalap Nanleng pwehki mour oh roson. I pil men wauneki lapalap en palien tiahk koaros, wauneki lapalap en government koaros, wauneki mehlel President en CCR de Senate, wahu tohrohr ong sapwellimatail General Secretary, wauneki sapwellimatail Sounkanikid. I pil men wauneki Chairman en Wahnpoaron en Pohnpei, wahu ong senior pastor kan koaros, wahnpoaron kan koaros, sounpadahk kan koaros, sounkowa kan, lienalem kan, CE koaros, werek, oh koarusie me iang mahmahsanih de korokoronge sapwellimatail Protestant Hour en ansou kiset. I pahn patohwan oaralapehki sapwellimatail mahmahsen, oaralap ehu me mahsanih, emenemen souleng en iang mwekidla pwe en iang kileledi. Emenemen souleng en iang mwekidla pwe en iang kileledi. Rahnwet kitail ketiketier nan wihk riau samwa mwohn Krismas. Ansoun kataman sapwellimatail Sounkomour eh ipwidiong kitail, oh nan ansou pwukat, uhdahn kedirop mehlel. Kedirop tohto wiawi wasa koaros nan Pohnpei, nan peneinei, nan kousapw, nan wehi, nan mwomwohdiso. Kedirop tohto wiawi, mehlel nan Kolonia uwen traffic eh uhdahn pil laud. Ahpw ia duwen me kitail iang ketiket nan Serusalem rahnwet? Pwehki e sansal nan sapwellimatail wasahn kaweid nan iretikitik 1, mahsanih ni ansouo, Nanmwarki Sisar Augustus ketin padokada kosonned ehu me ketihtihki tohn sapwellime wehi koaros en iang ntingdi. Eri, iei me wiewiawi. Emenemen aramas nan Serusalem de nan wehio pwon mwekimwekid seli, emente raparapahki ia wasa me I ipwidi ie pwe I en iang kileledi. Nan iretikitik 2, e mahsanih, ih met keieu en ntingdien aramas me wiawi. Ih met keieun ntingdi me wiawi ni mwein kepinahn Siria. Eri, kitail mwahngih me kosonned ansouo pil uhdahn kehlail. Sohte me kak ruksang oh patohwan me I sohte pahn iang kileledi. Kahrehda aramas koaros mwekimwekid seli. Emenemente raparapahki ia wasa I ipwidi ie, oh mehnia keinek, mehnia kaunen peneinei, mehnia last name, me I pahn mwekidla wasao pwe I en kak iang ntingdi ni pwungen doadoahk. Kitail en pil mwahngih me mwail 90 lel mwail 95 sang Nasaret lel Pedleem. Ma kitail pahn ketin kaukaunopene mwail 90 lel mwail 95 Pohnpei, mwail 52 kapil Pohnpei. Eri wehwehki e pahn kerenieng pahn pak riau, Sosep kahkahre eh tungoal pwoud me liseian ni ansouo, ira sapasapal kapkapil Pohnpei oh kerenieng pahn pak riau, pwe ira en kak iang mwekidlahng wasa me ira pahn kileledi. En sansal me dahme Sosep mwekimwekidkihla pwe en kak iang kileledi wasao nan Serusalem, e sansal nan Samuel keieu, irelaud 17, iretikitik 12, e mahsanih, Depit nein Sesi, oh Sesi mehn Eprat sang Pedleem nan wehin Suda. Eri, kitail mwahngih me Depit iei nein Sesi, oh nan kokohp mahsanih me Nanmwarkio e pahn ketido sang ni kadaudoken Depit. Ih me sansal nan Rongamwahu en Madiu, irelaud 1, iretikitik 1, me mahsanih, iet irekdien dih kan me sapwellimen Sises Krais, me kisehn kadaudoken Depit oh kisehn kadaudoken Eipraam. Eri, ih mwekid pwukat me Sosep songosong pwe en rapahkihda ia wasa me e pahn kileledi ie. Ahpw kitail en mwahngih me kokohp pwukat pil wiawiher keilahn aio me seri pwelelo pahn ipwidi Pedleem. A ih me Sosep mwekimwekidlahng pwe en kileledi. Ahpw ni ansou me e lel wasao pwe en kileledi, a nan sapwellimatail wasahn kaweid nan Rongamwahu en Luk, irelaud 2, iretikitik 6, e mahsanih, ni ara ketiketier Pedleem, en Meri eh ansou ahpw lelehr pwe en neitik. E raparapahkihla pwe en kak kapwaiada kosonned. E songosong peikiong kosonned pwe en iang mwekidla, pwe en kak wia sapwellime pwukoahn pwopwoud de pwukoahn ohl emen. A nan Maika irelaud 5, iretikitik 2, e pil mahsanih, kowe Pedleem Eprata, kowe me keieu tikitik nanpwungen kahnimw en Suhda kan. A I pahn ketikihda sang rehmw emen me pahn kaunda Israel. Kokohp pwukat wiewiawi sounpar 750 lel sounpar 700 mwohn Krais. Aiseia irelaud 9, iretikitik 6, palikeieu e mahsanih, kisin seri kis ipwidiong kitailehr, neitail pwutak emen kohieng kitailehr, oh e pahn ketin wiahla atail Kaun. Aiseia oh Maika ira wie kokohp nan irairen ansou tehkis. Sounpar 700 samwa, 750, kohdo lel sounpar 700. Me kokohp soahng pwukat koaros. Oh nan Senesis irelaud 49, iretikitik 10, mahsanih, Suhda pahn kin kolokol sokon en nanmwarki, manaman en kaunda wasa pahn mihmihte rehn kadaudoke kan, Suhda rasehng laion emen. Senesis iei tepin sampah e kepikipikda. Nan irelaud 49, e pil mahmahsaniher me keineken Suhda, ih me pahn wiahla nanmwarki. Eri Sosep mwekimwekid pwehn kapwaiada eh pwukoa. Koht ketin koasoanedier me serio pahn ipwidi Pedleem. Eri nan mwekid me Sosep wiewia, kitail mwahngih me e kasikasik pwe en ntingihdi eden ih oh eh tungoal pwoud. Ih me e mwekimwekidkihla nan mwail 90 samwa, e mwekimwekid pwe en ntingdi. Ahpw ni ansou me e lelehr mwo, a wasahn kaweid mahsanih, en Meri eh ansoun neitik, ni ara ketiketier Pedleem, en Meri eh ansou ahpw lelehr pwe en neitik. Maing ko, koasoandien Koht sohte ehu pahn sapwung. Sohte pil ekis pahn sapwung. Soahng koaros pahn pweida. Ih me kahrehda, kosonned ieu padahda pwe nanmwarkio wia sapwellime pwukoa. Aramas idawehn pwe ren kapwaiada kosonned, pwe ren wia arail pwukoa ong nanmwarkio. Sosep mwekimwekidla pwe en iang ntingdi pwe e dehr uhwong kosonned. Soahng pwukat koaros, emenemente wiewia sapwellime pwukoa. Oh kupwukupwure de medemedewe me ei pwukoa I pahn kapwaiada. Ahpw ma kitail ketikipene soahng koaros, pwe sapwellimen Koht koasoandi en komour, en pweida ong komwi, oh ong ngehi, oh ong aramas koaros me pahn pwoson sapwellimen Koht pilahn en komour, de sapwellimen Koht komour. Kitail pil mahsanihpene me emenemen irail pwukoa keimwseklahr sapwellimarail pwukoa. En mwekimwekidla mwo, en kapwaiada, en ntingdi, serio ipwidier nan mwehi pwukoa, ilala. A rahnwet, komwi oh ngehi, dahme sapwellimatail pwais nan doadoahk wet? Me sapwellimatail oaralap mahsanih, emenemen en iang mwekidla pwe en iang kileledi. Komw pahn iang mwekidla wasa komw pahn kileledi ie? Pwe Sises mahsanih nan Rongamwahu en Madiu irelaud 11, iretikitik 28, kumwail kohdo rehi mehmen me pwangadahr. Uhdahn konehng emenemen kitail koaros en kesempwalki ire wet. Pwehki mwekimwekid me wiawi nan Serusalemo, kahrehiong emenemen irail aramas pwukoa arail kapwaiada sapwellimarail pwukoa. Sosep kileledi pwehki e wia kadaudok en Depit. Serio ipwidi pwehki Sosep e mwekidlahn iang kileledi. Uhdahn emenemen kitail pil anahne iang mwekidla wasa me kitail pahn iang kileledi ie. Me keieu konehng oh keieu kesempwal emenemen kitail en mwahngih, kitail dehr iang mwekidla Serusalem pwe medo, ahpw uhdahn emenemen kitail konehng kitail en mwekidsang nan atail kahnimw me sohte konehng emenemen en koukousoan ie, a kitail iang mwekidlahng wasa me emenemen kitail koaros pahn iang kileledi ie, oh dahme pahn kilelehdi emenemen kitail, iei kilelen pwoson me kitail pahn kileledihdi. Eri, kitail iang mwekid, kitail iang rapahkihda ia wasa me emenemen pahn kileledi. Rahnwet, kitail solahr anahne de konehng kitail en raparapahki ia nanmwarkio. Mehnia kosonned me I pahn papah. Dahme I pahn wia nan Krismas wet? Pwe ihte me keieu konehng emenemen kitail en pwoson oh iang mwekidsang nan mour mering oh mwekidong nan mour kapw, pwe kupwuratail en iang kaunopada, en iang onopada, pwe kitail en kak iang kasamwo ipwidien Sounkomour Sises Krais nan atail mohngiong. Pwe uhdahn konehng emenemen en iang mwekid. Pwe mwekidsang nan wasa me sohte konehng, wehwehki I pahn iang kaunopada. I pahn keisang wasa pwe e sohte mwahu, a I pahn keilahng wasa pwe ih me mwahu. Eri ni ansou me I pahn kaunopada soahng koaros, a Sounkomouro en kak ipwidi nan wasa me konehng. A mwohn wihk riau samwa me kitail kasikasik ipwidien Sounkomour Sises Krais, emenemen en iang mwekid pwe kitail en kak iang kileledi. I men kitail en pil mwahngih dahme pil kesempwal pwe emenemen aramas en iang kileledi. Nan Kaudiahl irelaud 21, iretikitik 27, palikeriau, e mahsanih, irail te me mwararail kan ntinting nan sapwellimen sihmpwulo pwuken me momour kan, iei irail me pahn pedolong nan kahnimw wet. Irail te me mwararail kan ntinting nan sapwellimen sihmpwulo pwuken me momour kan me pahn pedolong nan kahnimw. Eri ma kitail iang mwekid rahnwet pwe kitail en iang kileledi pwe Sounkomouro en kak ketilong rehtail, a wehwehki mwaratail me pahn ntingdi ansou wet, e pahn ntinting lao lel nan Kaudiahl me iei imwin kawa me e pil mahsanih, mwaren irail kan te me ntinting nan pwuhko me pahn pedolong nan kahnimwo. Eri ntingo, kaidehkin rahnwet te me kesempwal, kaidehkin rahn teio te me kesempwal, ahpw pil kesempwal nan mour ieias me kitail ketiket wehwehn. Eri I men pil kangoange emenemen kitail koaros, kitail ketida sang nan sapwellimatail kahnimw mering oh ketilahng nan sapwellimatail kahnimw kapw, oh pwe kitail en kak iang ntingdi, pwe kitail en kak iang kasamwo Sounkomour. Nan Rongamwahu en Sohn, irelaud 21, iretikitik 24, e mahsanih, ih tohnpadahko met, me kadehdedahr duwen mepwukat, oh me ntingihdier koasoi pwukat, oh sehsehier me e kadehde me mehlel. Ihs tohnpadahk? Sapwellimen Sises tohnpadahk, Sohn, me ntingihdier soahng pwukat koaros pwe kitail en pil wadek, doaropwe, oh iang kadehde me soahng pwukat kaidehn soai, kinakinda kei de kaidehn soai me sukisukda kei de kaidehn poatopoat me aramas poadokada. Ahpw mwekid kei me ntingdi pwe en kak leledohng kitail rahnwet, pwe kitail en kak karonge oh pil iang, pwe kitail en kak iang ale komour pwehki mouren ire pwukat me irail pousedohng kitail. Eri, sapwellimatail oaralap me I men katamankin kitail rahnwet, emenemen souleng en iang mwekidla pwe en iang ntingdi. Eri kitail sohte pahn iang rapahki wasa arail, sapwellimarail Pedlehem ketiket de mihmi ie. Ahpw emenemen en pein ketido, ketilong nan eh Pedlehem, nan eh tungoal mohngiong, koasoanehdi, kameleileidi, oh ntingihedi me maing ei Kaun, I onopadahr pwe I en kasamwo komwi nan Krismas wet. Eri ih ntingdi me keieu kesempwal omwi pahn mweidehng Krais en ketilong nan omwi mour, pwe kumwail en kak wiahla ehu sang met kohla. Eri ntingdi wet e pahn wie kolokol, e sohte pahn sohrala, e sohte pahn ohla, lao lel rahn me Kaudiahl irelaud 21, iretikitik 27 mahsanih, irailte me mwararail ntintin nan sapwellimen sihmpwulu pwuken me momour kan, iei irail me pahn pedolong nan kahnimw wet. Eri ma kitail ntingdier, na kitail iang ketilong nan kahnimwo. A ma soh, uhdahn anahne kitail en ntingdi rahnwet. Eri ih met ei tungoal kaunopada me I men ehukihong emenemen kitail koaros, kitail en ketila oh iang ntingdi de onopada nan kupwuratail, ritingada mohngiong kan, pwe kitail en kak iang kasamwo Krismas. Eri, kitail kapakap. Koht kalahngan, Koht limpoak, Koht manaman, Koht unsek, kalahngan en kupwuromwi pwehki mour ieias me komw ketikihong kiht pwukat me e ehupene ansou kiset. Komw ketin kalahngan oh ketikihong ngehnen sapwellimomwi mahsen pwukat, pwe en wia mehn sawas ong emenemen kiht koaros me pahn korokoronge de rongorong, pwe manaman en kapai oh sapwellimomwi popohl en audehda emenemen kiht koaros nan Krismas wet, lao lel ansou kan me pahn kohdo. Kalahngan en komwi Maing Koht ketin kalahngan oh ket nan mahsen wet, ketin koloalohla oh ketin idanawehng nan ehuehu kupwur, nan ehuehu mohngiong kan. A mepwukat koaros se tungoalenki kaping, a I patohwan weliandi kiht koaros oh sakarada kaping ni mwaren Maing at Kaun Sises Krais. Amen. Kalahngan.